puwo. Angang huralaga pubo yaro. Hurambi. Ine, mama na masa pubo bu. Kaigi hurambi no. Mama masa ki marakta. Kari mari lene habado. Ine su nupi ni khangdabro. Is kaya da tonga mino yung unhe. Nupi ni khangdra kaya. Wayam nang angno si. Angang da thoma maga babu na chako. Chalo. Ina. Yumase. Aigi si yumne. Lebak miyam na sakhi oiduna. Aigi lohong kiba. Ipuroi bagi yumne. Ibema, hujiktiне yumsida nangi hakka shulaitrabane. Nangse nupana pamdadana khainabirabane. Namaido ikaiba khar khango. Ine na hariba wafamdubu karino. Amukta khantabiyo. Yumsidabu inegi kari hak laige. Ine se aigi minna ubalai ni khangabra. Nango mana su dumai na ine ra hayabro. Nachin masa to sugairo ha. Yumsigi mapudi ai Nangdine nupana pamidamne khangabro. Inao nangdi kunai sigi sanabigi wamada yumasida lakibane. Nangna yumasida lakiban numittumaktada nanga samdo paraga lakna inmangamagi hakkado aingonda sulaikibane. Adubu nangsu nupini ko khanbadagi aina nang munga pikibane.